Incwadi kaRute, isahluko 1, iyafundeka. Ke kaloku kwathi ngemihla yokulawula kwabagwebi kwabakho indlala elizweni. Yahamba indoda yaseBhetlehem yakwaYuda yaza kuphambukela elizweni lakwaMowabi, yona nomkayo noonyana bayo bobabini. Ke igama laloo ndoda lalingu-Elimeleki, igama lomkayo lalinguNahumi. Amagama oonyana bayo babengooMalon noKhiliyon. Babengama-Efrata aseBhetlehem yakwaYuda. Baya ke elizweni lakwaMowabi baba khona. Wafa u-Ahimeleki indoda kaNahumi, washiywa ke yena noonyana bakhe bobabini. Bazeka abafazi abangamaMowabhikazi. Igama lomnye lalingu-Orpha, igama lomnye lalinguRute. Bahlala khona iminyaka eseshumini. Bafa kananjalo bobabini ooMalon noKhiliyon. Washiywa ke loo mfazi ngoonyana bakhe bobabini nayindoda yakhe. Wesuka yena noomolokazana bakhe ebuya elizweni lakwaMowabi ngokuba weva eselizweni lakwaMowabi ukuba uYehova ubavelele abantu bakhe ngokubanika isonka. Waphuma kuloo ndawo ebekuyo enoomolokazana bakhe bobabini. Wahamba ngendlela ebuyela elizweni lakwaYuda. Wathi uNahumi koomolokazana bakhe bobabini, "Hambani, nibuyele elowo endlwini yonina. UYehova makanenzele inceba njengoko nenze ngako kubafi nakum. UYehova makaninike nifumane indawo yokuphumla elowo endlwini yendoda yakhe." Wabanga, baliphakamisa ilizwi labo balila. Bathi kuye, "Hayi, siyakubuyela nawe kubantu bakowenu." Wathi uNahumi, "Buyani zintombi zam, kungani na ukuba nihambe nam? Ndisenoonyana yini na embilinini wam ukuze babe ngamadoda kuni? Buyani zintombi zam, hambani, ngokuba sendikwaluphalele ukuba nendoda. Khona ukuba bendibe ndisithi ndisenethemba, nokuba bendithe ndaba ngonendoda ngobu busuku, nokuba bendithe ndazala oonyana, beniya kuthi ngenxa yoko nilinde bade bakhule yini na? Beniya kuthi ngenxa yoko nizibambe ningabi namadoda yini na? Hayi, zintombi zam, ngokuba kukrakra kunene kum ngenxa yenu, kuba isandla sikaYehova siphumelelene nam." Baliphakamisa ilizwi labo babuya balila. U-Orpha wamanga uninazala, ke yena uRute wanamathela kuye. Wathi yena, "Uyabona, umkhulukazi wakho lo ubuyele kubantu bakowabo nakoothixo bakowabo. Buya nawe ulandele umkhulukazi wakho." Wathi uRute, "Musa ukundibongoza ngokuthi mandikushiye ndibuye ndingakulandeli, ngokuba apho uya khona ndiya kuya nam, apho uya kuthi vu khona ndiya kuthi vu khona. Abantu bakowenu baya kuba ngabantu bam, uThixo wakho abe nguThixo wam. Apho ufela khona ndiya kufela khona, ndingcwatyelwe khona. Makenjenje uYehova kum, aphinde akwenjenje. Kukufa kodwa uya kundahlula nawe." Wabona ukuba uzimisele ukuhamba naye, wayeka ukuthetha kuye. Bahamba ke bobabini bada bafika eBhetelehem. Kwathi xa bengenayo eBhetelehem, wazamazama wonke umzi ngenxa yabo. Bathi, "NguNahumi na lo?" Wathi kubo, "Musani ukuthi ndinguNahumi, yithini ndinguMara, ngokuba uYehova undenze ndakrakra kunene. Ndemka mna ndizele, ke uYehova undibuyise ndilambatha. Yini na ukuba nithi ndinguNahumi, uYehova